El uaisei ng two out. Runners a ngar er a second. E a Wataru a mengelebed. Otelotechel a pitch a mle ball. One ball e diak a strike. Me sel winning ticket a ngar er ngii a mla me claim er ngii, Dilbachel Caleb. Congratulations er tia el ongeru el cellphone el bla mwin er ngii. E a batter Taru a mla nguu a teblo el ball e diak a strike. E medechel a one more cellphone, brand spanking new cellphone. Giveaway el mo er tirke el winning ticket numbers. Ongedei el otechel a pitcher a mle strike. Two balls and one strike. Olbedil mo er a left, left a mle try el dive e omed er ngii. E Tilmir, me ng kuk mla soiseb a one more score. E ngii el Wataru a medechor er a second, me ng kuk mla tmuu a klou el score, sel top er a seven inning, me a score a kuk mla bult el mo 11 to 10. Still two out, e ng ngar er ngii a runner er a second. E kid a kuk mo kudmeklii ngike el catcher, Mister King Ngiraboi. On deck, Ngirarois. Aki ng mle attempt el bunt e mle foul. Ng kuk bla nguu a ta el strike. E diak a ball. Still two out. Taru a ngar er a second. Score a 11-10, Koror. Sei a King a chilbedii. Lengelakl er a delongelel a Durd me a Siot. E kuk mo er a first, single el mo er a King, el obechii a Taru el mla er a second el mo er a Durd. El uaisei, runners on the corners. E kid a kudmeklii a Ngirarois el me mengelebed. Ngirarois er chelecha el game, 0 for 3. 0 for 4. Kot el pitch a mle ball. One ball and no strike. Deep and foul, 1-1. Ungil a game, ungil a eang, e ungil a refans. Se ng ngar er ngii a telkib el taem. Hooking left. Me a count er chelechang a two strike and one ball. Behind me. Camera three, is that the A beautiful diving catch er a Ringel el second base, e ng ulemsa short me a kora second. Out number two. Two men, three coming. Two men left on base. Dilu a klou el score. Me a score a kuk mla bult el mo 11 to 10. Ungil a game. Ungil a game. E kid a kuk mo sel bottom er a seven inning. Me ng medechel a one more el cell phone, brand new cell phone giveaway. A mo outekangel me mechar a ticket er kemiu. E ngak a mo try er aika el drone. Se ko mesang, e. Okay. Here we go. Mesang. Ker side. A dolengit me a lengar er ngii a chad el olsebek er a drone, e ng ngar er ngii a tekoi el mla mei e kmo ng blend er ngii e ng mesa er a airspace er tirka el soldau e te mo longelii. Sulang. eh? Okay. Me a kot el otechel a pitch a mle ball. E olengit me ng ngar er ngii a olsebek er a drone el nguu el mei er eou me ng sar er a airspace. Olbedii a line drive el mo short, short, dive el medir. What a catch by the shortstopper. One out. Kid a kutmeklii ngike el center fielder, Kellechakl, el me mengelebed. One out. Sel bottom er a 7 inning. Score a 11-10, Koror. Kot el otechel a pitch el mo er ngii a strike, one strike and no ball. One and one. One and one. Outside corner, strike two. Two strike and one ball, a count el mo er a Kellechakl. One out. E diak a chad er a base. Olbedii a pitch, a pitch a medir e fire er ngii el mo er a first. Out number two, e kid a kutmeklii ngike el Ichiban batter er a team er a Ngerchelong, Aston. Aston er chelecha el game a 1 for 4. Last time at bat e ng mle base on ball. Ondek, Ubedei. E a kot el otechel a pitch el mo er ngii a meringel a outside corner, one strike. Olbedii el msa short, me a short a medir, fire er ngii el mo er a first. Out number three, three up, three down. A se dimlak a score, soiseb sel bottom er a 7 inning. Me a score a remain el 11 to 10, Koror. E kid a kuk mo er sel top er a 8 inning. E dirk medechel a one el brand new cell phone el giveaway. Me a le dirk betok a ticket, ta el me mechar a ticket er kemiu, e $3 a chimo er ngii. Me a le mesaul. Tia dirrek el announcement el mla er a Palau National Baseball League, PNBL. Kirel sel 2023 season er tir. Me a registration fee a 1,500. Deadline er a registration a August 1st, e a opening day a August 14. Aika mo er a ikel rokui el state, ngar er ngii a team er tir a kiu, mo outekangel el register a team er kemiu. Me lolemolem a rengelekiu el ousbech a kiu. Dirrek el mo er a sponsors. Me a kuk el sebechemiu el sponsor a registration fee. E kuk msupport a rengeleked, kom kmal mesulang. Ak mo er a game a Seattle. Seattle. Motorbike, okay, motorbike. Ng mo er a 1728. Okay, tia kid. Tia kid. Okay. Kid a kuk mo er sel top er a 8 inning. Oh, batter, okay. Me ngike el mo oltaut er a two er a team Koror. Ngike el clean up batter er tir el Spis Adelbai. Spis Adelbai a 2 for 2. One el home run. Me a two el intentional walk. Se mo mengongedei el intentional walk. Okay. Aika diak dedu ko se te medakt el omet el mo er ngii, aika dirrek el strategy. Olsing a sbisang er a first. E kid a nguu a eungel el mei er a batter's box. Foul ball. Runner a mle out, mle bunt er ngii el fair e sobekii. Se a Remarikel out. El uaisei a eungel a mlo out. Mla er ngii a attempt el bunt. Mle fair ball, ng di selbekii. A Remarikel out, me one out, e a sbisang er a first. Brings up er a BJ. Otorotechel a pitch a mle ball outside. One ball and no strike el mo er a BJ. One out, runner on first. On deck, Tenge. El pitcher el game a 144. Chip tela count er kau. One ball and no strike el mo er a BJ. Saul e chip. Mesa BJ el bita foul, me ng mla nguu a ta el ball me a ta el strike. Still one out, Spis on first. On deck, Tenge. Five, four, three. Double play. BJ el bita a ground ball el mo er a dul. Me a Dul a medrir el mo er a second. Second a dmak er a base, e fire er ngii el mo er a first in time for out number 3. Uaisei e ng dimlak a score el soiseb er sel top er a eighth inning, me a score a dirk 11-10, Koror. Lmuut el mei er a tiket er kemiu. Medechel a one more brand new cell phone. Me a ungil a game, me a ungil a game. Me a dirk medechel a $2. Sebechel a ngii di el ngerang el dubech. Me a ungil game, a bla lebeskid a ikal teblo el team. Me kemiu el oendang, lmuut el mo meklou a ngeriu. Odelotechel a pitch el mo er a batter, Ubedei a mle meringel a chad el strike. 1-1. 1-1. Di el pop up el mo er a Durdem, me a Durdem a mo er a eungel e metir in time for out number 1. E kid a kudmeklii a Teich el mei er a batter's box. Ubedei a meringel a chad el lebed el mo er a Durdem. E rubekakl er a second e a nice hit. One out, a Teich a mla mo er a second. E kid a kudmeklii ngike el clean up batter, a Malsol, el mei er a batter's box. Kid a kudmeklii a Malsol me mengelebed. Malsol er a game a 0 for 4. Last time at bat e ng fly el mo er a right. E a on deck a Osima. Olbedii a single. Lukop ngike el runner Teich el mei er a third, e ng rubekakl er a first. Runners on the corners. One out. E kid a kudmeklii a Osima. Osima er chelecha el kebesengei a 2 for 4. You want to see anything? No, they didn't want me to fly the drone. So, somebody is complaining about the drone. Swing and miss, strike one. E olengit er ngike el chad el olsebek er a drone. Please, e mngai a drone er a kmal mei. E mengesang er a airspace. Ongeru el lotel a pitch a mle outside corner, two strike. Omes a Malsol a mle steal er a second. Me ng kuk mla mo er ngii a runners er a second me a third, scoring base. E a count a dirk two strike and one ball el mo er a Osima. El uaisei e milchelebed el mo shortstop. Ngike el runner Teich el mla er a third a millasem el mla er a home. Engdi shortstop a miltiam el ungil deruul el mei er a catch. Catch a medir e tochebii. Out number 2. E ng ngar er ngii a runner er a first me a second. Brings up er a Siabang. Siabang er chelecha el game a 2 for 2. One el single, me a one el double, me a two el hit by pitch. Tip and foul, me ng mla nguu a ta el strike e diak a ball. Me a ungil a game, me a ungil a game. Swing and miss, two strike. Two strike. E ng ngar er ngii a runner er a first me a second. Two out. E kid a ngar er sel bottom er a eighth inning. Samurai, caught looking. Me a le uaisei e mlo three out. Dimlak a score el soiseb er sel bottom er a eighth inning. Me a score a remain el 11 to 10, Koror. E kid a kuk mo open er sel top er a ninth inning. A ungil a game, a ungil a game. Okay, me chelecha el taem e ng 5:15, 5:30, sel melemalt el 5:30, ikel F-18 a mo fly over. F-35 mo fly over, el mo celebrate er a Constitutional Day er a Belau Games. Mo oureng a sulir a US Embassy me a Air Force, me a le mesaul. Palau Constitutional Day er chelecha el sils. Batter Tengei a mla ngar ta el ball me a ta el strike. Kom ready er kemiu le melemalt el Factory, aike el F-35 a mo fly over, celebrate er sel Palau Constitutional Day er chelecha el sils me a Belau Games closing ceremony. Obedil mo er a Durd, me a Durd a medir e mekodir a huast, out number 1. E bo doureng a sulel a United States Air Force me a US Embassy. Ng sebechir el odurokl aike el F-35 er tir el me meskid a show. 5:17 er chelechang, mo er kemiu, Factory e ngii a lengelakl. E kid a kudmeklii a Tyler el mei er a batter's box. Otrotechel a pitch a mle ball. One ball and no strike. Two balls and no strike. Batter a kuk mla me a teblo el ball me a ta el strike. Olbedil msa shortstop, a shortstop a medir e mekodir in time for out number 2. E kid a kudmeklii a Olkeriil. Tebtungel a pitch a mle ball. One ball and no strike el mo er a batter Olkeriil. Two balls and no strike. Three balls and no strike a count el mo er a Olkeriil. 3-1. Orechel er kemiu e mla mo 5:20, medechel a 10 minutes e ng lengelakl a ikel F-35. Aike kmal meklou a ngerel me kom orechel er kemiu me lak mekibetiekl. E a Olkeriil a mla mo four ball, me ng kuk mla mo er a huast. Brings up er a Wataru. E di soad el nguu tia el techall e mo oureng a sulel a United States Air Force me a US Embassy a loldurokl a ikel F-35 el me celebrate er a Palau Constitutional Day el chelecha el sils me a closing ceremony er a Belau Games. Thank you, United States Air Force and US Embassy. Deep and foul, one strike and no ball, a count el mo er a Taru. Obedil pop up el mo er a infield. Me a pitcher a mo er a eungel e medir. Out number 3. Me a score a dirk osisiu el 11-10. Kid a kuk mo er sel bottom er a 9 inning. Me a team er a Ngerchelong a ousbech a one score el melemolem. Me te bo el mo kats. Me a le uaisei e tia kid a winning ticket. A mo tobed a ticket er kemiu. Me tia kid a number 419522. 419522. Tia sel last el free el brand new el cell phone. Ak di lmuut el omeklatk er kemiu, aike el F-35 a imis el meklongerel. Me ng diak bo medakt, me a diak mkibetiekl sel lengelakl. Kom di mengedmokl er kemiu. Le ikang a rengud ng derumek el mo bubuu. And we have a winner for the free brand new cell phone. Me a kot el otechel a pitch a mle strike. Ongeru el otechel a pitch a mle ball, me ng kuk mla nguu a ta el ball me a ta el strike a batter Dusty. On deck, Ibakes. A domes a Dusty me a lebekerurt. Mle beat er a throw. Me ng kuk mla mo safe er a first. Still no out. E kid a kudmeklii ngike el pitcher, Ibakes, el mei er a batter's box. On deck, Kellechakl. Me a lungil a game, me a lungil a game. Kot er a ochell a pitch el mo er a Ibakes. Strike. One strike and no ball a count el mo er a batter Ibakes. No out, runner on first. E kid a ngar er sel bottom er a nine inning. Team Ngerchelong a ousbech er a one score el melemolem me a teblo el mo kats. Mla er ngii sel attempt el omekoad er a first, e mle safe. Ak lmuut el omeklatk er kemiu, medechel a 4 minutes, e ng lengelakl a ikel F-35, a le ikau el ruis el meklongerel, me ng diak mengibetiekl. Me ng dmokl el bedebengiu. A domes e mla er ngii a sacrifice bunt el attempt er ngii a Ibakes. E mle bunt er ngii el kmal di milemalt el mo er a pitch, me a pitch a mildir e kmal klou a temel, e fire er ngii el mo er a second. In time for out number 1, e ngii a robekakl el mo er a first. One out, e kid a brings up er ngii el center fielder, Kelchakl. On deck, Aston. E di olengit er a after a game, e di olengit er tirka el oiendang el dengchokl er a bleachers. Please em share a kingall el obengterir a athletes e te mo dengchokl er a bleachers e melai a award, awarding ceremony. E a kot er a ochell a pitch a mle strike, mle swing and miss and one strike. One strike and no ball a count el mo er a Kelchakl. One out, e runner on first. E a score a 11-10, Koror. El medechel a 2 minutes e ng mei ikel F-35. Mo er kemiu. Ng ngii a bunt. E bunt el mo er a dud. A dud a medir e diak lemekoad. Me ngike el runner Ibakes a kuk mla mo er a second. E a Kelchakl a mo er a first. E kid a mo er sel top er a lineup, Aston. On deck, Ubedei. A domes e ng ngar er ngii a telkib el taem. E mdi soad el mo recognize er a International Organization of Migration, IOM. Er sel obis er tir el ngar er a Belau el sponsor er a live el game er aika el rokui el Belau Games, e ng mle sponsor er a baseball, volleyball me a basketball. Me a le mesaul a IOM el mle sponsor er a live. E uleklatk el mo er a reoiendak el ngar er a bleachers. Sel bo lemerek tia el game, e aike el rokui el teams er aika el states a mei er a bleachers me kom share a kingall e mo chemau a field el mo er ngii a awarding me a closing ceremony. E bo er kemiu. Woo! Woo! Kora dilung. E te kmal mesaul a United States Air Force me a US Embassy el mleskid a kmal ungil show er a ikel F-35. Thank you, US Embassy and United States Air Force. We appreciate you. Let's go! E a kot el otechel a pitch a mle ball inside el mo er a batter Aston. One out. Ngar er ngii a runner er a first me a second. E a score a 11-10. Team er a Ngerchelong a ousbech a one el melemolem me a teblo el mo kats. A domes e ng mla er ngii a hit by pitch. Me a Aston a kuk mla betech. Mla rubekakl el mo er a first. Me ng kuk mla mechetumet a base. E kid a brings up er a batter Ubedei el mei er a batter's box. One out. Full base. Me a ungil a game, me a ungil a game. Me a ungil a refans. E kemiu el lmuut el mo meklou er eou. Mo er kemiu e te mla bult e kuk lmuut el mera el mei. And that's the ball game. El uaisei a team Ngerchelong a mlo champion er sel 2023 baseball Belau Games. Tia katengel a Ngerchelong el mo champion er a Belau Games. Me a ungil game, me a ungil show el bilskid a ikel teblo el team, besterir a klou el brotech. Me a le mesaul, e dirk bo doureng a sulir a umpire. Mle umpire er chelecha el game. Thank you, thank you. Bo de recognize er sel International Organization of Migration, IOM. Obis er tir el ngar er a Belau el mle sponsor er aika el live el game er a baseball, volleyball me a basket. Te kmal mesaul a IOM. El chelecha el bla bo lemerek a game, tirke el oendang el ngar er a bleachers, merek er kemiu e mshare a kingall el obengterir a re athletes er aika el stage el me soiseb el mei er a bleachers. E mo a field e mo er ngii a closing ceremony. What a game, what a game. Orechel er kemiu. Woo! E tia announcement el oltobed er ngii a Palau National Baseball League, PNBL, er sel 2023 season er tir el omuchel er a August 14. Deadline er a registration August 1st. E a registration fee a 1500, me aki olengit er tirke el rokui el team, rokui el state, register a team er kemiu me lolemolem el okiu a rebuik. Kom kmal mesulang. Okay, me tiang a, tia kid a mo teletelel a closing ceremony. El sel a 10 minutes e ng omuchel, me a rechad a loutekangel el mo er a bleachers. E bo el set up er a sel mo award, awarding er a kurand. E diak bo er ker e witness er tiang. Sound check. Okay, okay. Before a lomuchel a closing ceremony, e kulengit er a team er a Irrai. Irrai er a sel mlo third place er a baseball event, me a sel mlo bronze, me a team er a Oreor, me di ngar er a out er kemiu. Team er a Ngerchelong, me di ngar er a out. Uaisei, ng ngar er ngii a Nissan Rogue, er a Koror State. Plate er a government el 1321, mo tang el move er ngii, ng ngar er ngii a chad el soal mo tuobed, sulang. A kulengit er a ngar tia governor er a beluu er a Irrai, Governor Oreor, me a Governor Ngerchelong, kulengit er kemiu me a bo er a chelsel a kurand e bo do present aika el medals er a boys. Put it back on the score. On the score? Leave it there. And then the A bem check a battery. Ngiltuu ngar er a bab. Ngiltuu el volume ngar er a bab. Me kede mo er a ikel top three teams el ngii a mlo er a ikel medal games, sel mlo bronze medal a mo er sel team er a Airai. Kulengit er a rebuik er a Irrai me bo blob e me menga medal er kemiu. Tiang melemalt a. Kousurung. Okay. Okay. Mo er a belngel. Okay. Mo. Once again, Team Airai, bronze medal. Sulang, Team Airai. Se mlo silver a mo er a team er a Koror. Okay, me a le uaisei kemiu el kuk orrenges er tiang el okiu a EPFM Eco Paradise, el halftime, e kede live el ngar er a Asahi Baseball Field, me a ready er kid el kirel sel Belau Games closing ceremony, el halftime e te award er sel mo meng championship game er a yakiu el mle delongelel a Oreor me a Ngerchelong, e mlo kats er ngii a Ngerchelong, me a te award er sel silver medal el mo er a team er a Oreor, and then e mo merek e award er a team er a Ngerchelong. E kid a Governor Oreor el present a ikel medals er a team er a Oreor. Tiang a merael el eko er kemiu el okiu a EPFM Eco Paradise 87.9, brought to you by US Embassy and the IOM UN Migration. Tia el team er a Oreor a mle three times el oba title er a championship er a Belau Games. El a leader a Ngerchelong a ngiluu. Once again, Team Koror. Me a governor er tir a Ios Rudimch. Me a mesaul a team er a Oreor me a governor er tir a Ios Rudimch. Sel mlo gold medalist er chelecha el 2023 baseball event er a Belau Games a mlo er a team er a Ngerchelong. Ai. Bring in the flag. The flags. Bring down the flags. Yeah. Oh, wait, wait, wait. Ask Marcy. Ask Marcy. Announcement. Ngar er ngii a mlai el 19740 Nissan Bluebird. Please move er a mlim. 19740 Nissan Bluebird. Plate er a Oreor, sorry. Group photo. E lak mo er a team Serokui. Di mo er a belngel a mound e donga four er a team Serokui medals. Mo er sel belngel a mound a Ngerchelong a ngar er a belngel, a Irrai a ngar er sei kid, a Oreor a ngar er a bitang. E donga siasing. Group photo. Governor, se kemiu me sei lak siasing. Thank you very much. Sei a mo mong orokiolel a ceremony er a baseball. Sulang rokui. Okay, me a uaisei again, e kmal mesulang el tune in er a EPFM Eco Paradise. Tia mera el kora kemiu live er a TMC EPFM, a dirrek el Palau Wave Radio er chelecha el taem. E kede mo ready er kid el mo er sel closing ceremony, me ak kmal olengit a klou el reng er a rebek el chad el rokui, e bo lemerek er tia el kuk close er tia el championship er a yakiu, e merekong e mo soiseb el mo er a sel closing ceremony er a Belau Games 2023. Ngike el flag bearer er a team Koror, bo er a lebo mngai a flag er kemiu. Tirke el baseball me mle kaingeseu el longak a kingall el mo er a Belngel a stage, belngel a kurand, please. Okay. All right. E ngak a di one bar er a battery me de. Te ngar er ngii a battery tia el oba. An outlet? No, the battery for the camera. Not for the. Where? Aki olengit er a Sound, sound, sound check. Test sound. Sound check, testing, one, two. All right, so, Ripka, Ripka me a Belau, a ngar er a ngerang e bera sokurang. Sound check, sound check, mic check. Mic check, mic check. Alii? Okay. Mo ungil rongesak? Tibel, tibel. Alii me a ungil kebesengei, e kede mo omuchel er tia el closing ceremony er a 2023 Belau Games. Ak mo olengit er tirke el special guest er kid el make their way el mei er a field. His Excellency President, me a rokui el ministers, senators, delegates, me a governors. Tirke el mo ask er a President er a PCC, omla mei. President er a PCC, Patrick Tellei, a dirrek el chairman er sel 2025 Pacific Mini Games Organizing Committee. Sound check, testing. Up. Sound check. Test, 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 test. Sound check, testing. Okay, a le uaisei, e kid a tia el mechas el soiseb er a sel Belau Games Closing Ceremony 2023 er a Asahi Ball Field. Aki kmal kora mengemedaol er a rebek el chad el rokui el uasei er a kurand, me de ngar tiang e de oieng er tirka el rokui el champions er tia el Belau Games 2023 el Sunday, July 9, 2023, er a Asahi Ball Field Game. Field, baseball field. Ak dirrek el ask er tirke el tournament directors, aika el bek el bedengel a sports el mla er ngii er chelecha el Belau Games, please em dirrek el join er kemam er a field. Dirrek el state reps, so state reps er a each state, me a tournament directors er aika el 17 el sports el dulsekool. Okay, once again, kom sulang el tune in a EPFM Eco Paradise. Tia el live er kid a brought to you by IOM UN Migration, me a dirrek el US Embassy, mlo sebechel el provide er a live er kid, aika kid el kuk bebil er a games. Sola tia kmal di mle sponsored by US Embassy me a IOM. Hopefully, next year, e kuk mo sebeched el fully sponsor aika el rokui el games, el mo sebeched el 1725, Ngarchelong Blake, Toyota Wish. El games. Ng di el all time e kede ngar er a sel Asahi Baseball Field, e mla soiseb er sel closing ceremony er tia el Belau Games 2023, el Sunday, July 9. So, mo omes er tiang live er a YouTube, me a lechub e kom omes er ngii, kom orrenges er ngii er a EPFM, Eco Paradise, e mo er a lemei er a Asahi Baseball Field, e de oieng er tia el closing ceremony. So, mo omes er ngii live er a YouTube er a TMC, e make sure kom like, me a lechub e kom subscribe, me ng sebechemiu el mo blechoel el omes aike el betok el live el oltobed a TMC, obengkel a Eco Paradise. Me a dirrek el Palau Wave Radio. Aki dirrek el ask, ng kmal di ngar er ngii a chaitel el kingall, me ak invite er a speakers er aika el bek el olbiil, please em join er a rest er a group er a field. Yeah, he's in the front. Me alii, aki dirrek el kmal tokubets el invite er a Vice Speaker er a House, a delegate er a Ngardmau, me sebechel el join er kid er a field. Aki dirrek el invite er a Beouch el kuk omtechei er a Council of Chiefs. Me a ngii di el rubak el ngar er a rubekul Belau, please, ng dirrek el bo er a field. Okay, me a le uaisei e chelecha el taem e tirka kid tirka el officials, me a tirka el kuk senators, me a governors, me a dirrek el president er kid er a Surangel Whipps Junior, el mla me teloi er tirka el rokui el officials el mo commemorate er tia kid el closing ceremony. Me a blechoel er chelecha el taem, me kede di mengilt er chelechang el set up, e mo kongei a mo omuchel er sel Belau Games closing ceremony 2023. Okay, again, e tia el Belau Games closing ceremony brought to you by IOM, UN Migration, me a US Embassy. E tirka promote gender empowerment, smashing gender, kick, shoot, score, gender empowerment forevermore, leveling the playing field, championing gender empowerment, promoting inclusivity within our athletes. All right. Ngii di a president er kid el obengkel el dengchokl er a bita er a Governor Orior. Dirrek el Senator Topps Sunninghill, dirrek el dengchokl er a bita er a Governor Orior. Obengterir a rechad er a IOM, me a dirrek el ngike el Vice President er a PNOC, a Lons Moses. Ei. Alii, e kmal ungil kebesengei, e welcome to the closing ceremony er a 2023 14th Belau National Games. Ngak a Anthony Rudimch, e ngak a mo Master of Ceremony er kid er chelecha el kebesengei. Me a uchei er a domuchel e di kuuchais a kora bebil er a interesting el facts er tia el di mlo merek el Belau Games. So, chelecha el 14th Belau Games, chelecha el 2023, there were more than 1,600 el athletes el ulsekool. El sel 1,600 a kot el mle kekerei el ngalek a mle three rekil, e a kot el mle klou a 65 years old. Ng ngar er ngii a 17 el sports el dulsekool, 15 er ngii a ika el federation, plus er a spear fishing, me a micro all around. Chelecha el year a dirrek el mle ketengel el mo er ngii a 3 on 3 basketball. Unfortunately, ak mle participate e no make, but still I'm happy el mlo er ngii. E tia kid el Belau Games a milsterir a kmal ungil techall el mo er tirka el chad er a PNOC, tournament directors, me a tirka el omtechei aika el bek el sports. E le later this year, e ng ngar er ngii sel Pacific Games, ng ngar er ngii a Solomon, a lak el 7 el November. Ng ngar er ngii a Micro Games er a next year er a Marshall Islands er a June. E 2025, e kid a host er a Pacific Mini Games. So tia kid el Belau Games a mle sebeched el identify a mo future el omtechei er kid. Me a le uaisei e doltirakl er a program er kid, e de mo invite er a flag bearers el mei. Me ak mo nguu a Olkeiungel el msa Ripka Kintaro, di uchei er a kbas er a Olkeiungel e di bo kuuchais el kmo chelecha el sils e ng mla er ngii a presidential proclamation el tilobed er a obis er a president el mo melatk er a Ebil Reklai. Me ng omuchel er chelecha el sils el mo temel a kemeldiil. A rokui el banderang a di mo half mast, me tirke el flag bearers el me tmuu a kuk mo er ngii a teletelel a loba banderang el me soiseb. Me a le uaisei e ak ask er ngike el mo introduce er tirka el flag bearers, Ripka, please, bem ngar mic. Alii, alii! Before I introduce our flag bearers, I just want to remind everyone that today is the 43rd Constitutional Day. Happy Constitutional Day, Belau! Mr. President and all our honored guests here, sitting here, in front of you, you have all the great of the 16 states of our island nation. Over the past 10 or more days, all states coming together, competing and enjoying this whole time together. So for now, they've all chosen each of their state to walk out here proudly bearing their flags. So without further ado, let me go ahead and introduce. First up, we have Aimeliik State, James Godwin Nakamura, silver medalist of the 2021 beach wrestling. James is now a junior. He was also a silver medalist in the wrestling Greco event this Belau Games and came in fourth in the freestyle wrestling of the 70 kg category. Give it up for Ngarbuns! Next up, we have Airai State. Branson Omekrael Giramur, 18 years old, from Ngetkib, Airai, son of Bauso and Suzette Giramur. He is a current PHS 2023 graduate and is an excellent archery athlete. Branson has been playing archery since he was 8 years old. At 11 years old, he started playing for Airai State, competing in archery in the juniors category. Now, at the age of 18, he is still involved in the sport and continues to represent his home state. Gold medalist in archery event, Oceania Junior, first place in archery, top male archer in the 2022 Youth Games, and 2023 Male Athlete of the Year for Sports Award 2023. He participated this year in archery and a young upcoming talent athlete in the sports of archery. Give it up for Belias. I'm sorry, I was told to come to the front. Angaur State, Kasil Pohai Thomas, of 20 years of age, silver medal for indoor volleyball team this year, is not joining us here today. However, the two handsome flag bearers are Lacroix Matul, who is a 19 and under Palau national player who won gold in the men's volleyball 2023 Belau Games, won silver in the 19 and under beach volleyball 2021, silver medalist in the indoor volleyball Belau Games 2021, and he is a recent graduate, high honors at Emmaus Bethania High School. Lacroix is 18 years old, son of Sakiusa Naivana and Andrea Naivana. Standing next to him, walking with him, is his younger brother, Sakiasi Ravu Oldangs Naivana, 6-year-old, and the youngest on the Angaur men's volleyball team, winning the gold in the men's indoor volleyball game this year. Sulang Ngeaur. Next up, we have Hatohobei State, Kazumi Nestor, 14 years old, super swimmer, gold medalist in 2021, and record breaker of this year, 2023 Belau Games, in the 50-meter backstroke. He broke the national record of 29.19 at the preliminary events, 28.89, and broke his own record again that evening for the finals of the 50-meter backstroke. A true champion and big win for Kazuma in this games. Upper Makatoa Kisewa, Tohobei. Up next, we have Kayangel State, Yuri Jose, another member of the national swim team. Yuri just graduated from Xavier High School, and she will represent Palau in the World Aquatics in Japan. She is the daughter of Gerson Jose and Yuiko Jose. Medals for her this year, Belau Games, are mostly from her and her swim team of the Kayangel State. Congratulations, Yuri. Up next, we have Koror State, Scarly Ulas Chisato Rengul. He is the quintessential athlete, having represented Koror State since Belau Games in 2013. Let's not try to calculate his age. He has medaled in multiple sports since then, including wrestling, judo, weightlifting, paddling, and athletics. He is the member of the Team Palau and wrestling and has represented Palau in events in Tahiti, Turkmenistan, Guam, and Morocco. Member of the Belau Canoe Club and competed in Micro Cup. He is a mentor and coach for Team Koror Wrestling and has been working hard to promote the sports. He will be wrestling for Palau at the Oceania events in Australia in August this year, next month. He is a gold medalist for wrestling in freestyle and a gold medalist for the canoe team this Belau Games. Give it up for Surior. Now let's look again. We have Melekeok State, Ton Lomisang Asanuma Perez, 17 years old, and had a love for sports since he started walking and running. Passion for volleyball and tennis, and at the age of 10, he started playing competitive tennis outside of Palau. He is a qualifier every year in Guam, Saipan, and Fiji. He represented Micronesia region at the Pacific Oceania Junior Tennis Championships in Fiji. He has been playing for Melekeok in tennis and volleyball, 2016 and 23 recipient of Tennis Male Athlete of the Year. He is also the member of the 23 and under men's volleyball team, PMA volleyball player as setter and right hitter, team member for the 19 and under beach volleyball in Guam, and member of the Melekeok teams in the Belau Games. Ton is a member of the volleyball team for his state, and his team went up for the medal games this year. A strong team in the medal rounds. Give it up for Melekeok. Up next, we have Ngaraard State. We have two flag bearers. Ngiraiob Schaefer Hideos, born July 6, 2010. He will be an eighth grader at Koror Elementary School this school year. This is his second Belau Games in archery. Uilau Ilebrang Tarkong was born, she's currently on the 2023 IOC scholarship for Paris 2024 for wrestling. She won the first place in the women's beach wrestling, 13th Belau Games, first place in the 68 kg category, 13th Belau Games, first place, 2020 Belau Games, first place, Island Jams Beach Wrestling, first place, 12th Belau Games, first place, Greco-Roman style, first place, first place, first place, first place. All over, give it up for Uilau. Let's go, Ngaraard. Next up, we have Ngarchelong State. Oh, we got Kyle Cisco Flig Aguon, AKA Kaling. He is only 13 years old, eighth grader at Airai Elementary School. His hobbies are fishing, running, playing basketball, soccer, baseball, judo, wrestling, and obviously is an all-around athlete. Kaling is a high-energy boy who needs to be moving all the time. He started learning judo at the age of 4 and has excelled fast and also trained in wrestling, competed in wrestling at the age of 6 and won medals. Kaling, at the age of 6, was promoted to yellow belt and went on his first judo competition in Guam, where he went undefeated and won the gold medal. He has been competing in all Belau Games in both judo and wrestling, always winning either gold or silver medals. Presently, Kaling is a green belt and will be promoted to blue belt soon. He just won about an hour ago three more gold medals and one bronze for Ngarchelong State. Up next, we have Ngardmau State, Daniel Pedro. He is 53 years old today and proudly competes for his state. He has repeatedly represented the soul of Ongedechuul, the day that he put on and wore that colorful flag of Ngardmau. Mr. Daniel Pedro has been wearing the flag with pride, courage, and most importantly, with grace, which transcends through every citizen of Ngardmau State. He is a national athlete, earning gold and silver in the canoe events, and is a medalist for Ngardmau State in all Belau Games. He received two gold, one silver, and two bronze for the canoe team for his state of Ngardmau. Up next, we have Ngatpang State, Mr. Chamang Ngiralmau. He is a graduate of PCC in 2019, and he majored in small engine. Chama is currently the PE teacher at Palau High School. Two times Team Palau member to the Micronesian Games in Yap and in Guam, and the defending champion of the 2021 Belau Games, Ngatpang basketball team. Chama is a member of the undefeated Belau Games basketball team, winning again this year. Two times champions, Ngatpang State. Oh, good. That gives me time to drink a little water. Sorry. Up next, we have Ngchesar State, Omtab Ronson Lorenzo, 17 years old, of Emmaus High School, with major in criminal justice. He enjoys sports and hanging out with friends, plays basketball and volleyball, gold medalist and bronze medalist in the wrestling, 110 kg. Give it up for Oldiais. Ngeremlengui State, we have Pors France, but she's not here. So for tonight, we have Malmal Tamtereng, also known as Malta. He was born and raised in Ngeremlengui and is a ranger of Ngeremlengui State. He won numerous medals in the national and regional competitions, many gold and silver medals in table tennis, previous Belau Games, and now currently coached for the Team Palau Table Tennis Special Olympics in Berlin, Germany, which brought home two bronze medals. Ngeremlengui State. Up next, we have Ngiwal State, Jameson James, gold medalist of weightlifting, 2019, silver medalist of 2021. And now, three silver medals for his state, again in weightlifting, Sulang Ngiwal. Next up, we have Peleliu. The flag bearer for Team Peleliu is Mr. Cyrus Salii, who is not with us here tonight. He is currently off island training for the Pacific Games in Solomon Islands. He competed in the weightlifting, paddling, swimming, and basketball. Won 17 medals for the state of Peleliu. One gold, four bronze for swimming, three silver for paddling, three silver for weightlifting, securing 11 medals. But holding the flag tonight is Mr. Young, 13 years old, Tyler Batten. He secured Peleliu one gold in wrestling, one bronze in archery, one bronze in beach wrestling, securing Peleliu with three medals. Last on the list, Sonsorol State. We have have Chesley Laisang Baye Sumor, who loves to play basketball. Joined swimming in 2015, 2019 won and continues to win medals for Sonsorol State. Sulang, Chesley. Alii. Tibel meringel er ngak a follow up er a Ripcam, ak di tibel mo, ak tibel ko a mo relax a kungedecheduch a lak ak kmal mo mechetel. Or ak mo mengedecheduch el kursib. Me a lsekum a ngar er ngii a bo kchauana er ngii e SG Baklai me a President er a NOC, e Frank, ak di olengit se msemecheklii. Oi, me a telkib el mla le ngar er ngak a temel a program er kid. Di er el diak el sebechek a rengmiu, tia kid a President el kmo sel kong holiday er a klukuk me dolengull. E PUC el chad er a olengull. So program er kid a di mo kedeb, me a mo kbo teletelel a program er kid a di mo muchel me a bebil er a congratulatory messages er aika el both el blai er a Olbiil, followed by the awarding er a ikel two el meklou el trophy er tia el Belau Games. Alta ia, tia uchul mla mei me de tibel change a program er kid. Maybe de ask er a rubak me a retekel el chetengakl el guest me de locha mo make a way el mo bleachers. Okay, correction. Ng tuobed a tekingel a president, kmo se a summer athletes a mle 2 weeks el ougame e kesib. E halal. E a, I guess a menguteling er kid a sebechel ngar er a uchul. E ngak a dirrek el mle ousekool 2 weeks, ng di I guess ng diak a choice. So as I was saying, me de mo award a ikel teblo el meklou el trophy. Ng ngar er ngii sel most gold el bo de award er ngii el first, e ng ngar er ngii sel overall medal winner. Okay, me a le teid el mla mtang el uchul me de di domuchel a program. Me a kot e di bo dedang a tirke el tokubets el okiak el obengked. Of course, His Excellency, a President Surangel Whipps Junior, me a rokui el ministers el obengkel. Ak dirrek el mo recognize er a Paramount Chiefs, a Ibedul me a Reklai, me a rokui el ngar tiang el rubak el rubekul Belau. Recognize er a President er a Senate, me a rokui el senators er a 11th OEK, e ngar tia el omtechei er a Senate, a Senator Kazuki Tab Sungino. Dirrek el recognize er a Speaker, er Sabino Anastacio, me a rokui el delegates er a 11th OEK. E ngar tia el omtechei er tir, a Delegate Yutaka Gibbons Junior. Ak dirrek el mo recognize a Chairman er a Governors Association, Governor Genaro Polloi, me a rokui el governors. Recognize er a kuk sel association er a speakers, Speaker Silverius Tellei, me a rokui el speaker er aika el olbiil me a legislator. Di ultuil bsa prot el mo er tirka el omtechei er kid er a government, el uchul ngar er ngii tia el Belau Games, other than participation er a athletes, e ng tilobed a 500 el telael el mo er a each el state me a uchul ngar er ngii tia el klekool. Ak dirrek el recognize the diplomatic corps. I want to recognize all the embassies here in Palau for their support to our sports and our athletes. The Embassy of the United States, Taiwan Embassy, the Australia Embassy, and the Embassy of Japan for all their support, again, to our sports and our athletes. Thank you all, to all ambassadors and excellencies. Dirrek el mo dongchii a chairperson er tia el Belau Games, Alons Moses, me a sports directors, me a rokui el representative er aika el state. Ak dirrek el mo recognize er a CEO, President er a Palau National Olympic Committee, Mister Frank Kyota, me a rokui el National Sports Federations. Kom mesulang el rurt aika el game. Ureng a sulel a rokui el athletes, coaches, volunteers, me a rokui el family el mechiterir a rechad me te mlo sebechel el ousekool. Kom mesulang, I hopefully kom di kemedirt. A kureng a sulel a sponsors er tia el tournament, of course, a klou el amt er kid, state government, PNCC, PPUC, e ng mle ngmang ta er a dengki er chelecha el month. MOH, rokui el ministry, er a rokui el support er kemiu el mer tia el games. Doreng a sulel aike el rokui el obis el miltiterir tirke el kuk oureor el athletes el mlo sebechir el melai a offer er tir e mousekoi. Also specially recognize the International Organization of Migration, IOM, for filming this event live and sponsoring the games with the banners, meals for officials, and live coverage. We recognize our very own IOM representative here with us today, Johan Senarath. Ask you to stand from the head sub-office, IOM Palau. Thank you, Johan, and IOM for your support and partnership throughout these games. So, doltirakl er tia el program er kid, ng mla mo merek a urerek a tia el recognition, ng mla mo diak a uchul. Me a de mo er a congratulatory messages. De mo remenges a message er aika el teblong el blai er a Olbiil, di de mo start er a Senate. Me a mo omtechei er a President er a Senate, ak mo ask er a the Honorable Kazuki Topps Sungino, e ngkang a chairman er sel committee er kid er a Community, Culture, Youth, and Sports Affairs. Kulengit e Senator Topps. Test, test. 16 el push-ups, 16 states. Kom dulmes er a delek el di ng sebechel. Ak kmal di mo omtechei er a President er a Hokkons Baules, me a Vice President Kerai Mariur, me a Floor Leader Secilil Eldebechel, me a rokui el senators. E kmal oureng a suliu a re athletes, me de meskemiu a klou el brotech. Tia el game a dimlak el sebechel happen, tia el rokui el tekoi el dengar er ngii er chelechang a dimlak el sebechel happen a lak el kau el athlete a commit yourself. Ng ulemuchel er sel commitment er kau, sel decision er kau el mo ousekool. Sei kid a uchul aika el rokui el tekoi. Ak ta, a kumes, e kede ulemes er a kmal ungil game er a delongelel a Oreor me a Ngerchelong. Me ak dechor e omes el kmo se olek. 40 years ago, e ak dengchokl er tia kid el kekerei el ngalek. E omes er a Airai Aces me a Ngerbeched el ousekool. E bring back aike el memories er a games. Luchul me kede ngar tia el rokui. Kede omes a six el F-35 el skoki el me ngelakl. Me a Google er a price tag er a one er aike el F-35. $80 million a chimo er ngii. Sel flyby a 460 million el ngelakl er a bebul in one go. E mo realize er a klengeltengat el kid a ngar er ngii a rechad er a Belau. The very foundation er a tekoi el democracy, me kid el ngar tia el rokui el dengchokl el celebrate el kirel a rengeleked. I am thankful, we are thankful to be alive. Ak mlo er a keresel a tutau, e subechir a renguk a one el chedaol llechukl el mera el rullak el mo proud el chad er a Belau. Tiang a ngar er a Psalm 23, verse 1 to 6. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restored my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Yea, I walk through the valleys of the shadow of death. I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest the table before me in the presence of mine enemies. anoints my head with oil, my cup runs over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Thank you, Belau. Thank you, athletes. Thank you, coaches. I am proud to be a Palauan. You are proud to be Team Palau. Let's go! Lmuut el msa el klou el brotel el mo er a Senator Topps Sungino. Ak di remind el mo er tirke el mo mengedecheduch el after a Senator Topps, sel 16 el push up a diak el part er a program, so ng diak el ultutelel a bo mola push up. E ngak a mle mention el de mle oureng a sulir tirke el employers, tirke el kuk athletes el mlo sebechir el me participate el mesterir a leave. Di dulbes el dirrek el otobed a saul el mo er tirke el parents. Tirke el parents, tirke el husbands, tirke el wives. El mechititerir a athletes, me te tuobed er a blai el mei me te ousekool. So again, dubsa brotel el mo er tirke kid. E lastly, before a bo kukerir a next speaker, e dubsa brotel el mo er tirke el rokui el volunteers. Tirke el mle di chiloit a temir for the love of the game, a love er a Belau Games e mlei. Okay, with that said, I continue with our program. Me ak mo olengit er a kuk omtechei er a House of Delegates. Representing er a kuk Speaker er a House of Delegates, the Honorable Yutaka Gibbons Junior. E ngkang a kuk chairman er sel committee er kid er a House Committee on Education and Youth Affairs. Olengit e delegate. It's okay, no need. Alii, alii, me a lechub e kebesengei, Senator, berei, le ng diak el sebechek el compete er kau el obengkem e a 16 push-ups a kmal diak el sebeched el kudmeklii el tekoi. Me a lechub e kebesengei el eko er kemiu el athletes. Mister President, ak mle dibus el meruul a ureor, e kemam el delegates a ngar tia el dirrek el participate er a Belau Games. Me a ngar tia el omtechei er a Speaker Sabino Anastacio, delegate er a House of Delegates, me tirka kid el 16 delegates el obengked er chelecha el kebesengei. A kmal di simple. Me a kmal di ngar tia el mereng a suliu el athletes er a blak el reng, me a duch el reng, me a bltikerreng a kemiu a obang el ousekool er chelecha el Belau Games. Me kom kmal mesulang. Me kede A tia kid a kmal soal a speaker a kim dulii, kim a tirka kid el rokui el delegates el uase, kemiu el athletes, kom blak er kemiu el practice le tia kid tia el ngar tia el ngar er a closing ceremony er a Belau Games. E kid a medengei el uase 1 year from today e ng kuk ngar temel a Micro Games, e kid a dirrek el mo chelebangel er a Pacific Games. Me a chelecha el July, Mister President, a House of Delegates a kuk mo oderoklii a budget er a beluu er a Belau el mei er kemam, me kemam a kuk mo ngerachel er ngii er chelecha el July. Me a delegates a ngar tiang, e kmal ochotii a support er kemam el eko er kemiu el athletes. E aki kmal mo kudmeklii a budget el kiriu e athletes el mo participate er tia el merael mei el Micro Games me a Pacific Games. Me tia el ngerang klel e kiotal mo er ngii er a Mini Pacific Games er a, ngii a mo er ngii er a Solomon. Oh, Solomon is a Pacific Games. So, me a House of Delegates a kldmokl, a kldmokl el mo help er kemiu el athletes. Kumdasu e ng dirrek el kmal soal a kim ngar tiang e mereng a sulir a relungerachel er tia el Belau Games. A chairman er a tia el Belau Games, a Alons Moses. Kom kmal mesaul kau me a team er kau el kmal mlo ungil set up, organize e plan er tia el Belau Games, e tia kid a kmal mlo ungil merael. Me a redelegates a dirrek el kmal sorir el mereng a sulel a PNOC. Kmal mlo ungil facilitate aika kid el klekool. E kmal tokubets el mereng a saul el mo er a volunteers e Anthony. Te kmal ngar er sei er a bek el games, e make sure el uasei aika kid el playing grounds, tia el mo ousekool er ngii, a safe for the athletes. Me kede kmal mereng a sulir. Oi. Me kulengit e a lengar tia a Doctor Roberts, Governor er a beluu er a Beliliou, le ng soak el borrow tekingel. Ng ousbech sel tekoi el uasei kired el nguu a health, a ungil el ukeruul el mo er a chelsel aika el community er kid. Le ng kired el make sure el uasei aika el dispensaries er kid a ngar er ngii a manned with doctors and nurses. E soak el borrow aike el tekingel. Le tia el tekoi er a sports, kemiu el governors, me a resenators, president, a kmal di uaisei kid. A kumerang el uasei kede nguu a ungil facilities, e ungil program, e kmal lotu er aike el, chelsel aike el 16 states, me a chelsel aike el community er kid, e kede kmal sebeched el mesa klou el improvement er a kemiu el athletes me a competition er a beluu er a Belau. Se kom oumerang er ngii el tekoi, ng diak? Me ng governors, meringel a urered el oureor el obengkel a president e osiik a rolel a ungil facilities el mo er aika el beluad. E kid a kmal ungil a rengud el, ngka kid a president er kid a mla muchel a urerel el melasem el mengedmokl aika el facilities er a chelsel a beluu er a Belau. A tokuni aika el ngar er a chelsel a Oreor. Di sei, diak el enough, Mister President. Ngak a kmal oumera el uasei, kired el reach out el mo er a Babeldaob, e mo er a Eouldaob. E kid a kmal mo sebeched el mesa elevation er aika kid el tekoi er a sports. E ak lmuut el kmo el uasei, a sports a kmal di osisiu. Ngii a deruchellel ngii me a tekoi er a education, tekoi er a health, me a tekoi er a safety and security er a rechad er a Belau. I hope kom agree with me. E kmal soak el Anthony mla mention. Te mera el betok a mekekerei el ngalek el participate er tia el Belau Games. Kede ulemais el omes aika el klekool, kede omes er tir el compete. President, kede ungil a rengud el kede kmal start er tir at a very young age. Le kid a diak di domdasu er chelechang. Kede omdasu er a future er a rengeleked, especially er a tekoi er a sports. And this is the time we train our young youth, our athletes, er chelechang, e se er a lemong. And I bet you, kede kmal mo ungil el mesa result er tirka kid el ngeleked er a ta el sei. Ng di ak kmal challenge er kemiu el athletes. Kom continue el practice, e continue el ousekool, le ng diak el stop er chelechang. E ak promise er kemiu, kom continue el ngar er a mera el teletelel a training, e kom mo satisfy er sel end result er ngii. Me kede kmal encourage er kemiu el melemolem el ousekool, e practice, el kirel aika el mera el mei el tournament el ngar er a medad. Me again, di kid a kora somam el kora share el obengkemiu er chelecha el kebesengei. E again, congratulations el mo er kemiu el rokui el athletes er aika el kmal betok el achievements er kemiu. Kede medengei el uasei te betok a remekekerei el ngalek el mla break a record. They break records, and they will continue to break records, Mister President. A lsekum e te continue aika kid el ungil program er tir. So, congratulations. Also, happy Constitution Day el eko er kemiu el bek el chad. e ng temed el celebrate. Me kede celebrate, e kede kerekikl er a bedenged, e. Kom kmal mesulang. Tutum sa klou el brotech el mo er a Delegate Gibbons. Aike el tekingel a delegate e ng kmal, ng mlo remind er kid el se ng mla er ngii aike el three er kid el ngalek el ulsekool, me a kuk 65 a rekil el dirrek el mle participate. E ng kmal di osiik sel tekoi el kmo uasei a age el lochur a diak a control er kid, ng di maturity is a choice. A lsekum a three er kid a sebechel el me participate e mla medal, e ng mera el uaisei. Ak dirrek el oureng a sulel a Delegate Yutaka Gibbons Junior, el kmo ng mla er ngii sel tekingel el mla er a medal a rokui el athletes el kmo betok a klekool el mera el mei, sel Pacific Game er a Solomon Islands er a November, Micro Games er a next year June, me sel klou el chairman er ngii a Patrick Tellei, el chairman er sel organizing committee er a Mini Pacific Games el mei er a Belau er a 2025. Ng milekoi a delegate el kmo se ng meringel a urerir e te mo osiik a udoud er a ungil facility. Me ng okiu sel meringel el urerir, me a kuk meringel el urerir er a athletes el kirir el mo train. Me ng, ngak a mla er ngii a tekingek e mla obes. Oh, okay, ak mla lotkii. Ng diak a meringel, ng di sel longedecheduch e ak lotkii a ua ng tekingel a mera el uais el chad. Tia el chad tekingel a kmo ng techa, ng diak el chad er a Belau, ng di kmo medengelii el okiu a ta er a chad er a Belau. Ak silubii er a kuk sechelik er a Logan Ngiriou, e I think tia tekoi el mo er a olbiil, tekoi el mo er a government, tekoi el mer kid el athletes. Ng diak mlimit a challenges er kau, ng di mchallenge a limits. Me a le uaisei e ngak a dimlak appointed el mengedecheduch me de mo er a next el speaker er kid. Me ak mo olengit er a governor er a Oreor, Eyos Rudimch, me le give a special remark. Alek, me a ungil kebesengei el rokui, alek ngka ikel 16 er kid. Ng mo mechas er a ngmiu, ng di ak di melekoi. E me a ungil kebesengei, ng mla mo merek aika el hard el 10 days, 9 days er a hard fought medals. E me mesulang a organizing committee. Te mla change er a schedule e ngak a mle kirek el mei e closure e mereng a sulir a rebek el chad e congratulate er a rebek el ngilai a medals me tirke el behind the scene a uchul me a dengar tia er chelecha el kesus. On behalf er a Governors Association, ak dirrek el kmal oureng a sulir tirke el coaches and managers el mlo sebechir el, me a re parents, aika el mla medung er uchei. Ng diak a ngodech el sebecham el mo kmung, we're short of words, el mereng a sulir el rokui el mlo sebechemiu el omtechei er a belumiu, e a doureor el kirel a Belau Games 2023. Tiang a Belau Games el 14th Belau Games. Ng di se er a dekot el omuchel e doulmuchel el milsaod er a Belau Games, ng di kid tia el ngar tiang e kora meringel el siik farewell er tia el 14th, ng kora dirk soad el ousekool. Le sei kid a reng er a United, e ng soad el rullii a kmal ungil program, me a support er a national government me aika el rokui el state, se bo ldak e sel immeasurable, sel diak el sebeched el meluk er a klungel rengrir a rebek el chad el ousekool el compete el omtechei er a belurir. Aki di mo omtechei er aika el 16 states, e kmal mereng a suliu on behalf er a association me a government. E sei a mle kirel el congratulate er kid el oba omtechei, kemiu a omtechei er kid el omrotech. E me ng diak me de bertechei tia el rokui. El lmuut el mo klou e tia kmal kekerei. Is that the best el sebeched el order tia el stadium? Lmuut el mo klou. Kom meral mesulang er a kmal ungil games, e a de kmal ousbech el look forward el mo er a 15th Belau Games. E before a kurael, ak kmal soak el congratulate e tia mle kired el close er ngii el oba medal counts. E ngak a medengei el kmo se ng tang a leader er a medal counts. Ak kmal medengei, e kemiu a kirir el medengei. E me kom meral mesulang el rokui er a techall, ak dilu el uase, bo muchel, be humble. Ng kired el medengei el kmo se de kirel ker. E meral bedul tiang, kom meral mesulang. Kede msa klou el brotech el mo er a Governor er a Oreor, Eyos Rudimch. Lada di kemiu er a final results er a most gold me a overall winner. Ak medengei se ng dirk kmeed, me ng dirkak bo dodengei se ng tang a mera el overall winner. Bai de nguu tia el kedeb el taem e bai bo de recognize er a winners er aika el each el sports. Me kede mo omuchel er a baseball. Kom tia el di mlo merek el omes. Me de recognize er a bronze medal winners, team er a Airai. Silver medal winners, Koror. Me a champion e gold medalist, Ngerchelong. E a de mo er a basketball, 5 on 5. De mo kot er a men's bronze medalist, Team Koror. Silver, Ngaraard. Me a gold a Ripkal, uluuchais el kmo se te mle 2021 champion. E dirrek el mlo 2023 champion, Team Ngatpang. E a kuk women's 5 on 5, bronze medalist, Team Koror. Silver medalist, Beliliou. And gold medalist, again, defending champion, Team Ngaraard. Ak mle ouchais er a uchelel se el chelecha el Belau Game a mle ketengel el mo er ngii a 3 on 3 basketball. E aika mle ngar er ngii a different el age group. So kot e ng ngar er ngii sel 13 years old el mo 15. A mlo bronze er a 13 to 15 boys, Team Ngardmau. Silver, Team Koror. Me a champion er a 13 to 15, 3 on 3, Beliliou. E de mo er a 16 to 18, bronze medalist, Airai. Silver, Ngchesar. And gold for the 16 to 18 boys, Team Sonsorol. E de mo er a basketball men open, bronze medalist er a 3 on 3, Team Ngchesar. Silver, Team Sonsorol. E a 3 on 3 open men's champion, e again, defending champion, e lmuut el mo champion, Team Ngatpang. E de mo er a women's, oh, 13 to 18, girls. Bronze medalist, Beliliou. Silver, Ngaraard. And the gold medalist for 13 to 18 girls, Sonsorol. Basketball 3 on 3, women open. Bronze medalist, Ngatpang. Silver, Airai. E a gold, Team Beliliou. E de mo er a beach volleyball. Beach volleyball, ng dirrek el mla er ngii a age categories, me de mo start er a 19 and under boys. So bronze winners for the beach volleyball under 19, Team Angaur. Silver, Team Airai. And the gold medalist for under 19 boys for beach volleyball, Team Sonsorol. Ng beach volleyball open men, bronze medal, Ngardmau. Silver, Koror. And gold medalist of the men's open beach volleyball, Team Angaur. E de mo er a women. Women a dirrek el mle age group, so under 19 girls, bronze, Ngaraard. Silver, Sonsorol. And champions for the under 19 girls beach volleyball, Team Angaur. Beach volleyball open women. Bronze, Beliliou. Silver, Koror. And gold for beach volleyball women, again, Team Angaur. El a de mo er a softball women, el a year a di mle redil a ou softball. So a mlo third place, Team Airai. A mlo silver, Team Koror. Oi, me kede di clarify er tiang. Di mlo cuts er sel women's softball. E ak remenges el kmo tiang a 11th consecutive time el bo el champion a redil er ngii. Gold medalist for the 2023 softball women's, Beliliou. Indoor volleyball. For men, bronze medalist, Team Ngardmau. Silver medalist, Team Koror. E a champion er a open men's indoor volleyball, Team Angaur. Women, tia a kuk last el team sport. Mle win er a bronze er a women's indoor volleyball, Team Beliliou. Silver, Team Angaur. E a gold for women indoor volleyball, Team Koror. El a de mo er a ikel individual events. So canoe, fourth place a Oreor with four medals, both men and women. Third place, Ngardmau with six medals. Second place, Beliliou with seven medals. E a ngilai a kot el betok el medals for men and women er a canoe. Total with nine medals, Airai. Now athletics. Athletics a fourth place with 11 medals, Airai. Third place with again 11 medals, team el ngar er ngii a betok el gold, Hatohobei. Second place with 40 medals, Team Sonsorol. E a first place er a athletics with a slim lead el 49 medals. First place, Team Koror. Micro all around, men and women. Third place, Hatohobei with two medals. Second place, for men, Beliliou, one medal, Sonsorol, one medal, women. First place, men, Beliliou, one medal, Sonsorol, women, one medal. Okay. Mla mo er a last page er tia el list. Spearfishing women. Oh, spearfishing men. Beliliou, one medal. Sonsorol, two medals. And then Koror, three medals. Table tennis, medal a three. Ngaraard, two medals, men. Angaur, two medals, women. With four medals for men and women, Team Ngarchelong. With nine medals total, Team Koror. E a mle lead er a table tennis, men and women with 10 medals, Team Airai. El a de mo er a weightlifting. Quiet, quiet. Tia el weightlifting a kmal mle tight. Men and women with six medals, Beliliou. Next place, a Koror with 16 medals. Second place with a total of 25 medals, Hatohobei. Ka tia kmal mle tight, barely one. Men and women, winner overall er a weightlifting, with 57 medals, Team Sonsorol! Kom oeng e careful kom ruebet, please. Ng ngar er ngii a wrestling, di dirkak ngai a medal count, so tia kid a uchul me de mengiil er a overall. A le di verify se ng mla mei a final count. Sebechir el omrot er ngak se kuk el mong e mei. E tia aika a betok el medals me ng ngar er ngii a tibel adjustment el mo er tia el program er kid, e kede mo olengit er a President er a National Olympic Committee me bo ledu sesei. Ungil kebesengei. Tia subed el mer kid el rokui, tokuni el eko er kau e President me a Senator me a Governor me ngka el delegate er sel kot el klou el beluu er a Belau. A wrestling a dirk mlo merek, e kmal betok a medal er ngii. Te dirk omechur. E sei mo affect er a tally er aika el kob el kid a mo present er a kesus. Me ng mo er ngii a telkib el delay me a kulengit me de er a klou el reng, e de Ilia Chan Junior el kutmokl a ikel ngii me a Wrestling Federation e ng ngar er mei. Adang. Music. A kot e ko me a orelii sel anthem er a Iebukel. IYEBUKL. E doutekangel el me di sesei el bung, e di Ilia a Wrestling Federation me a ikel tally el mei e ng mo kakar er aika el trophies, e sel mo ildisel a medal, me sel overall el medal winner el beluu me a ikel mo ngingil el oeak ullel. Kom sulang el bek el chad er a klou el reng. Okay, me a le uaisei, e sola me a ungil kebesengei me a rebek el chad el rokui el tune in er a EPFM Eco Paradise, TMC, me a dirrek el Palau Wave Radio. El all time, e kora mengiil a tirke el officials el ngmai a ikel mo tally ikel rokui el score, me kede kmal mo medengelii sel official el score el all time. All right. E sola e se er a kesus e ng mle Team Koror a kora mle ahead of, mle ngar er a lead, me a domes er chelechang a sel kuk mo bedul. Tia kid el kora blow a sound, e me a le kora ungil a eanged, e me a le kora klebokel el kebesengei er a Asahi Ball Field, baseball field, me a le kora kemiu el live el okiu a EPFM, TMC, me a Palau Wave Radio. Thanks to IOM and the US Embassy, International Organization of Migration, as well as the US Embassy. All right, sei kid a sound el blow, me de kuk go back el mo er tirka el ngar er a crowd, e ng kmal kora ungil a rengrir a rebek el chad el rokui el ngar er a crowd el taem. Once again, e kede merael el eko er kemiu el live er chelecha el taem el ngar er a Asahi Baseball Field. E domes a temed er chelechang e ng mla mo 21 minutes past the hour of 7. E sola tia kid a sound el blow, me tirka el chad el meloik me a remengitakl, e kuk kora mengiil er sel taem el kuk bo lemerek a ta el ikel rokui el scores, ikel rokui el teams, e mo sebeched el medengei el uase ngera kmal standing er a rebek el chad el rokui. Alright, me kede kora di mesterir a techellir me te kora ready er tir. E sola e ng diak el cheltiut a sound el mo er a system, e tirka kmal di oba sound el oba el locha ngii a speaker, me ng telkib el mekngit a ngerel. Me kede kora di orrenges aika el ngak er a internet, e omes a live el okiu aika el camera el ngar tiang. E mengiil er a taem el sel bo el ready el ouchais aike el tally er a score. continue el uaisei, e again, e domes a temel e 7:25 er a time. Se domes a temel er chelechang e ng 7:25, e mo kongei e de mengiil sel official tally er a rokui el score. Se er a kesus, e ng mle Oreor a Ulbalid with a total of 216 el points. E a Sonsorol a kmal di mla rullii el oba 147 points. E ng Hatohobei el, e ng Beliliou el 111. So, kede omes er chelechang a sei ng techa er aika el teams a kuk mo oba gold el uasei ng kmal close. E ng di ngar er ngii a techellir aika kid el three teams el mo number one. So, kede kora omes a sei ng ngera kmal final score. Kongei er a tally el mo merek e mo kongei e Belau Ice er kid. Ng di aika kid a mle teletelel a scoring er a se er a kesus. Me a se er a kesus e ng Oreor a uleba 216 points, Sonsorol a uleba 147 points, Hatohobei, kemiu ng medals, ng diak el points, medals. Hatohobei a uleba 61 el medals, Kayangel a uleba 37 el medals, Beliliou a uleba 111 el medals, Airai a uleba 52 medals, Ngerchelong a uleba 27 medals, Ngaraard a mle 17 medals, Ngeaur a mle 11 medals, Ngchesar a mle 14 medals, Ngeremlengui a mle 10 medals, Ngatpang a mle 8 medals, Melekeok a mle 9 medals, Ngiwal a mle 3 medals, e Aimeliik a mle 3 medals. So, omes er a score a sei ng mo ngar er a teletelel a ikel kuk changes er chelechang, sel bo lemerek el tally a rokui el score, e bo dodengei el sei ng ua ngerang a final scoring er chelecha el kebesengei. E sola e kid a mo close er tia el Belau Games 2023, el ouchais a sel ngike el mo winner er a chelecha el 2023. Alright, so mo omes er tiang el live er a YouTube, TMC channel, e tiang a brought to you by IOM, International Organization of Migration, PNOC, me a dirrek el UN Migration, me a US Embassy. O, ikei kid el three organizations a kora ua el loruul er tia kid el kuk program er kid me a sebeched el live el okiu a TMC channel 38, TMC YouTube channel, EPFM Eco Paradise, in partnership with TMC, me a dirrek el Palau Wave Radio 89.9. Alright, me ng kom kmal mesulang el tune in, e kid a molemolem el orrenges er ngak e de omes er tia el crowd, sola e kmal betok a chad el ngar tiang, e kmal ungil a rengrir a rebek el chad el rokui el celebrate er tia el Belau Games 2023. Okay, a le uaisei, sola kede dirk ngar er a kurand, domes a temed er chelechang ng mo 7:46, e tirka el officials a dirk tally aika el score, finalize a scoring er chelecha el kebesengei el mo er tia el Belau Games 2023. E bo kora kmal kldmokl a tia el scoring me a tally, me kede outekangel el di mo meklou a rengud e olteterir el mo merek me sebeched el rokir tia el Belau Games 2023. E sola ng betok a rengalek el ngar tiang, me tirke kid el kuk orrenges el kuk sebechir el sorir el start el kuk mesterir a kelir a rengelekir, me a imelir a rengelekir, me le sebechir el go ahead e lak el mad er a klekerengel, e kmal kora kemanget er tia el tally. Oi. Again, tia merael el eko er kemiu el okiu a TMC, EPFM, Palau Wave Radio, me kede kora di outekangel el ngii, le sel bo lemerek, and then e kid a mo medengelii sel final tally er aika el rokui el scoring er chelecha el Belau Games 2023. Closing ceremony again a ngar er a Asahi Baseball Field, e tia el live a merael el eko er kemiu el okiu a aika kid el stations, kmal mesaul a IOM, me a US Embassy el mlo sebechir el kudmeklii tia el mlo sebechir el sponsor tia el live, me ng mlo sebeched el kudmeklii el mo ungil. Sola sel next, hopefully, te mo sponsor er ngii, e mo sponsor aike el rest er aike el games, me ng sebechel live aike el rokui el championships er a Belau Games. Okay, domes a temed e 7:47, e a scoring el kora dirk tally, me ng kom ngar er a radio er chelecha el taem e outekangel el lorael a chelitakl el telkib e dolteterir tirka el chad er a scoring, our officials, me bo lemerek el tally aika el rokui el scores. Okay, can you MC? Can you MC? Yeah. Okay, se ngike kid a MC el ready er ngii. Kede ready el omuchel. Mo meskid a sel final tally er a chelecha el kebesengei. Okay. Alii. Kom kmal mesulang el mengiil. E ng mla mei a final medal tally. Ngar er a bebil er a sports. Ngar er a announce a swimming. Ei, hal, kemam a rulak el mo er a euuchel. Alii. Aika kid a bai results er a archery. Okay, so a mlo third place with total of four medals er a archery, Team Koror. Second place with six medals er a archery, Team Beliliou. E a mlo first place er a archery with total of 14 medals, Team Airai. Okay, ng dirkak nguu a results er a swimming, or diak kubang me ng sel kngai, and then ak mo announce. Sebechemiu el messenger ngak. Di again, kom kmal mesulang el mengiil, e Jacob, when you give your closing prayer, remember to thank the Lord for patience, not strength. Okay, so ak mo announce, kid a ikel rokui el 16 states a mle participate, me bo uchei er a bo k-announce er tirke el winners, ak di mo ouchais a results of each state. So, a kot e ng team er a Ngiwal with three medals. And then ng ngar er ngii a three el state with nine medals. Team Aimeliik, Team Ngardmau, me a team er a Melekeok. Then you have, with 11 medals, Team Angaur. With 14 medals, Team Ngeremlengui. With 15 medals, Team Ngatpang. Then Team Ngaraard with 29 medals. Team Ngarchelong with 32 medals. Team Kayang with 39 medals. Airai with 59. And then Hatohobei with 76. Ng medechel a three el state, Beliliou, Sonsorol, and Koror for the overall medals. Ak mo ask er ngike el mo award er sel third place er a overall medals, mo ask er a Senator Topps Sungino. So the third place winner with a total of 125 medals, Team Beliliou! Ak bai mo ask er a maybe delegate me a governor er a team er a Beliliou, bo el accept er tia el trophy er a third place overall medal winner. Dirrek el ask a speaker er a Beliliou, Olbiil er a Beliliou, bo el join. Me a state rep. With a total of 125 medals, the Saprot el mo er a team er a Beliliou, third place overall. And now, Sonsorol me a Oreor to award the second place trophy er a overall medals. Ak mo ask er a Delegate Yutaka Gibbons Junior. Hal, that's not a sign. That's not a sign. With a total of 178 medals, including er a ikel 15 weightlifting medals. Team Sonsorol! Ask er a Nurab, dirrek el bem receive. Ng ngar er ngii a state rep er a Sonsorol. Again, Saprot for second place overall medal with 178 medals. Team Sonsorol. Now, the overall medal champion. Ak mo ask er a His Excellency President Surangel Whipps Junior bo el award er tia el trophy. So, with a total of 247 medals, overall champion, Team Koror! Ak ask er a Governor, me a Delegate, me a State Rep, bem accept er tia el trophy. Ng ngar er ngii a oker me ak lmuut el announce. 247. Saprot me a team er a Oreor, first place er a overall medals. El chad el mo er a ikel next el trophy, aika el trophy el bo de award er chelechang a ikel most gold. So ak lmuut el start el di ouchais a results el mo er a each state. So, with one medal, win one gold medal, team er a Melekeok. With two gold medals, Aimeliik me a Ngardmau. With four gold medals, team Ngatpang me a team er a Ngeremlengui. With five, team Ngchesar. With six, Angaur. With 10, Ngaraard. With 15, Ngarchelong. With 18, Airai. 23, Kayangel. 25, Beliliou. 31, Hatohobei. Oh, announcer sei. Alii. Tia kid a award er ngii el third place trophy, Hatohobei! Ak mo ask er a president again, Senator Tops, Delegate Gibbons. Please have him join the award er tiang el mo er a team er a Hatohobei. Dirrek el mo ask er a chairman er a Governors Association, Governor Poloi, el join er tia el awarding. Me a kuk chairman er sel Speakers Association, Speaker Tellei. Then state rep of Team Hatohobei. I'm sorry. I got carried away. Sa klou el proud me a third place er a most gold, Team Hatohobei. Hey, everyone makes mistakes. If you can't handle my worst, you don't deserve my best. Now for second place, with 79 gold, Team Sonsorol! Ask er a Nurab me a, again, state rep er a Sonsorol. Oh, me a delegate. Tutem sa klou el proud me a team er a Sonsorol. And now, ngike el mle winner after about 2 weeks er tia el 2023 Belau Games. Opening ceremony mle June 30 el ulemuchel, di tiang a mla er ngii a basket el ulemuchel er a June 23, mle Olympic Day, e chelecha el Constitutional Day, e de me mengesimer. So the overall winner, most gold, with 100 gold medals, Team Koror! Mo ask er a Governor Rudimch, me a delegate, me a state rep, bem accept er tia el trophy. For a 2023 Belau Games, most gold winner and overall winner, Team Koror. Thank you, thank you. Me a de mo ulebengelel tia el program, di uchei er a dorael e ak mo olengit er a tengakl el president er kid, His Excellency Surangel Whipps Junior, me di bo ledu sesei. Me a ungil kebesengei. Happy Constitution Day. Kede kmal klengeltengat el kiei er a beluu er a Belau, e ileakl el beluu. Me ng sebeched el ngar tiang e celebrate er tia el games er kid a rechad er a Belau. You know, aki ngar tiang me ngii aika el tally, e kora mo suebek a rengul a governor er Oreor. Oi. Ng di ak medengei el uase Chief Enor. Oh. Er a Sonsorol, e ak mlo er a beluu. E ak bo er a beluu ng diak a rechad. Oi, a lekot e di mle ougame. Me kede mera el mereng a suliu el rokui a remekekerei el state el mo er a meklou el state. Me a rebek el chad er a Belau el tir a uchul aika el game a sebechel ngar er ngii. Uaisei? Ngera uchul ak bo el uaisei? Ng sel tax el collect er ngii a uchul a Olbiil er a Kelulau a sel oltobed a udoud el kirel aika el games. Uaisei? So, alii, ng di kede mo er mei e di kede obes el oureng a sulir a rebek el chad er a Belau. Le tir a uchul e ng sebeched el kiei er tia el beluu e mesiou er kid el rokui el chad er a Belau er aika el meklou a ultutelel el ulsbechall el kirir a rengelekel Belau. Me ng God bless you all. Happy Constitution Day. E celebrate. Be safe. Sulang. Ng kmal mesulang a President. El mo mengesimer er tia el 2023 Belau Games, 14th el Belau Games, ak mo ask a chairman er a Belau Games, Alons Moses, el me mengesimer. Ungil kebesengei el rokui. Congratulations mo er a rokui el teams. Thank you, Republic of Palau. Ak mo declare tia el game el mo close. So I, Alons Moses, the chairman of the 14 Belau Game, declare the 14 Belau Game closed. Until next time, and we meet again in another game. God bless you all. I love you. Kede mal di mo er sel last el part er tia el program. Ng ngar er ngii a closing prayer. Kede milchelii tia el games with a prayer, e de mo mengesimer el prayer, uchei er a dorael el rokui. Me ak mo ask a state representative er a Sonsorol State, di correction. Ngilbeta a bilel Sonsorol, oba er a bilel Power in the Name of Jesus, el ng tia kid a lomtechei er ngii. Me ng mo give us our closing prayer. Jacob Yangilmau. Good evening, Mr. President. I'm gonna pray in English, 'cause if I speak Palauan, I might go to the southwest. Huh? Everybody, before I close with the closing prayer, I have a short message. Each and every one of you guys was called before Belau Games to be able to answer to your state. You guys showed up, you guys played, you over challenges, many challenges in sports. You built teamwork. Now, I want to remind you that you all are being called by our Lord Jesus Christ to represent the nation of Palau, to build teamwork in Christ Jesus, 'cause all things are built through Christ Jesus. Let us pray. Father God in heaven, thank you so much for being our God of the nation of Palau. We thank you for all the leaders and everybody that has made this possible. We thank you for each and every state. We thank you for all the volunteers that are on, they're not mentioned here, but they are the cooks, the drivers, and the many coaches that have volunteered their time to raise the nation of Palau through our children. For the kingdom of God belongs to the children, and our nation is needed to be praying right now for all the things that is to come, to build for our leaders, our children, our community, and our blood as Palauans representing Christ Jesus. Father God, bless each and everybody that they go home, they be safe, they celebrate in you through love and hope and victory in the name of Jesus. Amen. uaisei me a le uaisei, e sei kid a mlo end er a Belau Games 2023, e kmal mesaul a rebek el chad el rokui el mlo sebechir el tune in er a tia el live er kid el live el okiu a TMC, EPFM, Palau Wave Radio. Thank you, Palau Wave Radio. Thank you, Eco Paradise, and thank you, TMC. IOM, thank you for sponsoring our live. International Organization of Migration, along with the U.S. Embassy, supporting gender empowerment and inclusive athletics, smashing gender, kick, shoot, score, gender empowerment forevermore, leveling the playing field, championing gender empowerment. Aika kid a kuk kora mlo messages er a brought to you by IOM, me a dirrek el U.S. Embassy. Kom kmal mesulang el tune in, a lsekum ng ngar er ngii a kora comments er kemiu, me a lechub e ng kuk kora mle somiu el kuk kora kmung, e kmal sebechemiu el mechei el aika kid el comments er kemiu er a sel comment section. Big shout out el mo er tirke el ngar er a Taiwan el omes, me tirke el ko omes el ngar er a outside. Tokubets a Nguakl me a dirrek el tokubets el shout out el mo er a chad er a Chemai, Elia Iob, Ngirairung, Isaac Sualadaob, and all the other patients watching in Taiwan. Also, special shout out to Olkeriil, a student in Taiwan, and to Eluil for graduating in Taiwan. Job well done, and come home safely. Thank you guys for tuning in, and thank you guys for watching our live feed on TMC. Make sure to subscribe to TMC's channel. Subscribe to Eco Paradise YouTube channel as well, and subscribe to Palau Wave Radio. All right, ng di mle kid a kuk mlo sebeched el kmung, e kom kmal mesulang el tune in. It is a wonderful, wonderful evening. Little rain right after the game, right after the closing. Great timing. A happy Constitution Day el mo er a beluu er a Belau el rokir. Kom kmal mesulang el tune in el rokui, and back to you, Spide, over at the station. Back to you, Spide. Sulang e Spide, sulang e Emily, sulang e Kisal, sulang e Ann, sulang e Janice from Palau Wave Radio. Thank you to Shandon. Thank you to ER. Thank you to Eddie for helping make our live possible, as well as RJ. RJ also is also in the paddling team for Koror State. All right, ng di mle kid a kom kmal mesulang el tune in. Thank you guys for joining us here on Eco Paradise FM. I'm Randy Ronnie signing out. Okay, e uchei er a dorael e sola e doutekangel el di oilii a Baklai Temengil Chilton el ngii a, ngii a Secretary General er a Palau National Olympic Committee. Tir a kora mle head er tia el Belau Games, kora sebeched el kuk mo orrenges a sesei er a ikel kuk kora organization, ikel kuk kora teletelel a organization er tia el rokir el program. Me a ngera ikel kuk kora lomdasu a mo mengetmokl er a sel next el Belau Games. Doutekangel kora di omes er a live, e di chilii a Baklai el soiseb. ngar er a Asahi Baseball Field er chelecha el taem. Sola mengiil er ngike el Secretary General er a Palau National Olympic Committee el kuk mo sebechel el mei e kmu sesei el kirel a tia el organization er a Belau Games. Me a kuk ngar er a ikel kuk mlo sebeched el kuk learn from this 2023 Belau Games, e ngera kuk soad el improve er a next el merael mei el Belau Games, me de outekangel kuk kora di early, me a di few minutes. Betok a ikel kuk kora kirel el kudmokl er a uchei er a lemei er a interview. Me de outekangel di msang a few minutes, e me kongei el mei, e bo de live. Oh, you just leave it here.